ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما. altala kon se kila luki ni se kila luki ha kitabu lajigi ni min bilata kitabu ko wol me sunu soto e me silence to ni min mangula kitabu ko habulila annabi mo ko ikkewiya kenya hadi keta waxto be hakkil malti fi khaper subhanallah. ابن القيم رحمه الله أقوم ونن من دين وسب حكيلو لا في خفوما دو فدوندو جو حكيل ما سجل منا يقولوا له ابن القيم أقوم ونن من حكيلو لو دين وما في خفوما دو فدوندو تلمان كيف تسيلو بلا حكيل ما سجل منا دينو نين حكيلو مانو بولان كول سال كتابو أني سنة بهجنمه النبي مولو عليه الصلاه والسلام التالا بتا ينك كونديسيون تي pour ngasi aljanne kono nde silo le kanji tabaka ne silo haja min bati nyum jurugo konko mala min bati nyum camion mala min bati nyum asma bela be ka be sigire ko jurugo ndum mu jahannama ta fudo lek barajul mu aljanna ta sakit وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما. فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. كنا الفا فولو يبقى كتابه نسنور كم بمول كليلا منك نيادم بمول كليلا كم قرب الفا لكو كلير لالو أكو تبقى كتابه نسنور يالا إتني على تيما إني على تيما إكلين نبفخلا إسا يالو يبقى الدنيا جلي بولا كون إكلين بتخلا يغنين كم هو مغوي أبقى كتب البردو في ضلال مبين إكلين نجي تحكم قبولو كونو أنيمين كاو نا أنورل منا ديبول من إيكا نا نيمل منا أدتنبيل محبار سبودو تكتل إيكا نموميني لمويتي نين غافر لمويتي إيكا نين أدل فتولا لمويتي نين ألا كتانا لمويتي إيكا نيبارك على لي نيبارك مغولي إكلين كمبا قوليغا إمو سنتين تو إدين تاتو يقولوا بعد تاتو خابينو تننتا إذا من تاتي إبادي يقولوا كويكا سبحان الله. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر
أحسن تأويلا. القرآن فلنتي حرف كلمة تشاء أديك تنيامين أبتني حديث الساحر فلان كما هو إبا تعالى السحا إبا كلمة كلا الفابين ما أقوتو والتعمل يابتا تنين مغن تاكا فنا مبتون لو القرآن ينفهم من تنين أما يلما وبسبت المتوفر له حديث ينفهم بسبت أما يلما متوفر له مغناكي بمغو كيلي لفهم من نو تنين تا هم هو لبوري فهم من نو بكريب دارنا لكو ينمتقو حديث له نحا كيلي مسيبو لكن مرنا الجنة من مسيلة تابيت مو هم مسيبو كان على من مسيبو تي خنا بدو هم مسيبو نتا ينا مسيلة تابيت يها مو لما كل من دينا فو حفاظة تاري نامنا ما يجي وانتدي من فرم باقو توتو ينا بساحر نم بتلين جدنا يخنا سبتي أكانو فرنكا نحكي لي مسيلة تابيت مبوطال من سترلا المن سترلا مثال تو إن دعوته دعوة فنبال لعطي عبد الوهاب ميسون كلمة فكيف إذا أصابتهم مصيبة بما قدمت أيديهم ثم جاءوك يحلفون بالله إن أردنا إلا إحسانا وتوفيقا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا والسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله وصفيه من خلقه وخليله وحبيبه بلغ رسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله عز وجل به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ألون تلت خيرته المسيل خيرته المنبات المتلا الجنة الفردوس دي لما المكسل جهنم ما الممكن ديال المكسل كنا جوا ما بيننا خير كوتو دنا نلقى مالمي سطوسني على ينبسلن فنفنيا البلاو كوتو مليون مليون المكسل المنتنقلا المسطرة المنبنيا نيالكم مبيت المسي كنتو جان جاتك ندا دي لما الترابطو كالمنبنيا نيالكم مبيت الجنة الفردوس دي لما المنكسل جهنم ما الممكن ديالا الممكن لنا ساوانتيلا نالو ساوانتيلو الجنة الفردوس ديليما قبر خير الما ديليما نيبات الما زيدلا المي لكلنك يا زيدلا المي ينفالي لكوجا والما المي لكوني مال زيدلا المي لكوجا والما فلنا كوني مالا بسم الله ساوانتي مبي المحن لا بلا اللهم رب صل الله. يقول الله تبارك وتعالى شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه. يقول ابن تيمية رحمه الله المسلمون متفقون على كفر من أقر بنبوة بعض الأنبياء دون بعض. ناكل النبي بتعالى konto dia dole bundama mbari ngeluye 1500 me konto dia be kunto turo mbeta kan walema e comme dartala nyaminna wal mutawhido buloti anim bulanko bulo altala ko ayo nyinto ako shar'a lakum min ad-din ma wassa bihi nuhan أقول لك كلا الصيبولين عليه الصلاة والسلام على كلا فانكا التالا بتا لنكن مروكي
shar'a lakum min ad-dini akoto abata sunna kanke ya roke halan kenema rokaluye dino to aha min saran kanditu nabila nuhunye ana min wahyu kanke ya ita kila ba fa sallallahu alaihi wasallam kuma ko yalin kila ba sallallahu alaihi wasallam wama wasaina bihi ibrahim ana min lan kenema ibrahim ya hasunna kanke ya ani musa ya ani isa ya أهم فيه أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه قالوا دينو نينموتا اللسلتو حتى اللسلو نونو صفا بما الإيمان يعلموا عقيدة لمو توحيد لمو حتى بلا فروع الفننا أكتا سالتي أكتا سنتي أكتا زكتي أكتو من كان خمينك وقولتو بي حتى إلى فروع ما لسلو وانت بورين هم مثال تو نافتا كو كيلا من تقول صلى الله عليه وسلم ولسه سلتني دول تاي سلتني وبتدون فروع كنو كيلا لب إلى كيلا ولبتو على كو كيتو هم واجبولتو بدينو لكنو إن كيلا عليه الصلاة والسلام نارني التالا خميلو لن كان ما ينديتايلتو هم واجبولتو قبل كيلا ينفنكو صلى الله عليه وسلم ولا حكي نياكي تمغميلما isaje ni na ta kito doti asa ne be mo do to ofo ko henkele zatra ne be mo fo an ne be mo keme boni alla kilati alayhi salatu wassalam an ne be mo lu be mu dina kilinati lasilo buluma bari la furu'u il kenya boti no hommale furu'ul kenya boti no hommale an ne be mo dol tartaje wala musubiri golta comme nabi daoud subhanahu nabi sulaiman wala qissatu lon nyamina men to le dino nyinto على السعادة الشريعة تو مسناني بني أفضل أستاذ كانكي أستاذ دول الشريعة تحالي الشريعة ما كابة تنبيلات ني أفضل ين أستاذ دول الشريعة هنا إلى دين الشريعة جبالة وأتمنى الناس أعرفوا حديث بين الأرغان كله ناتين كو تلفونو ولا حكي لنا لها اجتهاد دون لنا درنا بلو بس اجتهاد سكى كوري قولا له دليل لبو لا كتابه ني سنة بريت مالو نابي كتابه تو يتجابيرو كي يتفون على حكيلو لا يمالو نابي حديثه تو يتجابيرو كي يتفون على حكيلو لا إما نسا يقول حكي يتجابيرو كي يتفون حكيلو لا إما بروبلم نانياجي نمو أجابيرو كي أمان كران أسسامن جابي كتابه كله بسوسو رنابلو لنا دون وحالو نكاجي من جابيرا يمنا مثال تو مثال نينكو سانكو دروغ لنا دول حاجه بيروك دروغ لو كمان دخل مي خلاص خلا انتر وانو كله تو بيت سالو نيا كان تر وانو كله انت حديثو تمنا ها دروغ كمنا اي بي ولونو ني ها كران ني ها ترانتي فيو اسنا فسلون كا كو دروغ من دها او بي ني ها على سهار وانو تو ها حديثو تو يا ها ترساي بول واتو تو نينتي فيو اذا كو دروغ من دها لنا بلو نين سابولا نين كومي سيسيرو من بي دروغ لا كوتو الله تبارك وتعالى أجينا أولو الأزم مغلولو مغبال مدنجا سكان تاتو أولو الأزم ونينو نيلي بقطة تارو مغول بيتي أتو وقت كلين فنانتو مغول قطة تارو أبلارين على دينو كسابولك ولجوتي أحيانيلو شريان كان كيا دينو على حالو منا نيلي بكبال رنغا بيتي من شريان كان كيا مهون يليه يني بكمل لنا بيت الله كيلا عليه الصلاة والسلام ونات كيلا إماموتي بنداينا ولجوتي مسني الشريان أتلي بكمل لنا الشريان بيت كم شريان تجمع بكمل لنا تتا أبيل كملتا اليوم أكملت لكم دينكم اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا ولا حكي كتاب ينقول ناتا سيدنا عمر رضي الله تعالى عنه أكفن بتزيجي كفن جيجي تالوما نو جيجي تنتولوما إكو كتاب ينقول نسبيك سلولومتي سيدنا عمر رضي الله تعالى عنه أما لا بنجه أليس هذا نمو كافر التجا دمو مؤمن ولا ياتونغولتي أكون تهين لونغولو نا أيو لون ngalo أجيتا لمنا bon ntolle dino nyinne kamal tabeti dina kutatigo akoto mo kutamembe dina kutato woli gene sede yabo dino kuntigo ye
dino kuntigo nyin lungoto o fana ngala wutun khala tambi toluma ajen senta molla donc ibata no afkila dino la khafisa ila sharia kenya la khafsa sharia beti altala mugol madanjang milu ahisha a sharia dima hanyum yiluma da kotonte hafko ne be molu alayhi musallatu wassalam lasilo to anila ikita kungo min fangala hala kilim bahaya muhonti je min bototo wala hake واجب لمخالفة النبي مبيما النبي مولي كما ولي مغني الناني كما أنا تروات دول تنامينا ني كافرية تكلم ما يبت كافرية النبي مبيما ما هتوجي بيبي كوكلين نكان ني كافرية دوما ولا جوتي أتوقع كلين يبت كافرية دوما بس كي بيل الكلا لسه مكلنتي إلى فروق ولا بوتي نخما ولا الشيخ ابن تيمية رحمه الله أنا تاتي كوني يكون مثل مبيبي أنت ما كتلون نالو nafata ko mislimo be bente ma lon nalla mude mislimo be bente ma a mislimo be bente mo wala kafriya ma minga ne be modola ne be mo yalla sabati ha iban dotam bon wala altala ko aya ko tatako laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu allah kum batakila ki mantum mu mebeto mbatakiro ki anabe mantum mebeto kilala ibe mun foliye awal tala kilim batu wal joti man tongo be kila kita betol kila ilbe mun fola kila yille kan ajenol fo an ibudullah kalu hal tala batu al hakilim baya batola anabe mo be habato min nasi ani kila mo be habato min nasi anabe mo fanan lo amil fanan anabe mo fanan mil nasi la mo ma konto diala qala li imam ibn battah al akbari rahimahullah ta'ala ibn battah ko rahimahullah الإيمان والتصديق بجميع ما جاءت به الرسل من عند الله وبجميع ما قال الله عز وجل فهو حق لازم فلو أن رجلا آمن بجميع ما جاءت به الرسل إلا شيئا واحدا كان بالرد ذلك الشيء كافرا عند جميع العلماء. ابن بطة رحمه الله أقول إيمانيان تنيندرلو فنغ مومي بيلا كيلا مغل ناتا من تغفتن على لا أنين فنغ مومي بيلا التالا خمين فو من سبا من سكالنكي هفكو فهو حق لازم هل يمانين بيما نمو واجبولتي تكول مغمان كان بولاما بون أنا تنا مثالوتي أبي مفوكوتو كيلا مغل ناتا من بيتي altala haya maro ke min bel ko liman yama hatto nyandirlo kala nyimbe mu wajibulati hatto nyandiro kabila nyimbe mu wajibul femmebo feddo anatana halankene maro zidi ako law anna rajulan ako ninke do tartasai amana bi jami'i ma ja'at bihi ar-rusul kenyi nonte mohoni ahakele fo me akoto mohoni مخوين لي ما يتفهم بما كلا مغلنا من بيتي علي ما بما إلا شيئا واحدا فوفن كلينتو مثال تونسا نينكو ساي كلا مغلنا تمونتي إناتا ملياري كملت إلي ما يتا ملياري بي كونتونين كونتا أتوتا كلين نما إما لي ما نيامي كوي مغوسك كافروتي فين ولا ساغولا ولا جوتي فين ينتو بيبتا برداما اتمي ديتاي نسنادوم ان لفتها سي مرادو مما اتمي ديتاي ولا جوتي ني من كافريات فين كلمه يبتا كافريا بيما في خصوا بيلما وهذا اكو كون مكافريات لنا مبيا ابن بطة رحمه الله أكون مكافر التي لنا مبيا سنة كرم قولوا ما فهو مقتل ملتا طوال مول كينال وهذا الكفر في الرد شيء واحد جاء به الرسول أكون مفن كلين كيلا ناتمنتا كتو كيلا مغو ناتمنتي كيلا انت عليه الصلاة والسلام ينباكونا بل كيلا مغو ناتمنتي فكيف في من كفر بالرسول وكل ما جاء به مغودو نكوي نيادي من كافرياتا نبي مفهوما نانا تنبيتي ولا حكا كتاب ينقولوا ني بون هافكو يو كافرينتي ني الون كان الون باليا كان ولنجورو بيجي بار مغو دانجي بيجي فنا لنجورو بيجي
lanjuro bije nyamel lanjuro kutun tambay ate danger kutun tambay fam bije nya hatubu mo hokana tulum imma yakam ke mu'mino taala non ta ke kafiroti ikana tulum bundaina iman kan tunna bunda bunda al tara so bunda bar bunda yikun tu ko le muntal mun kislema subhanallah munim mo ho kafirata fen kilima ne be mo lata minti bo mo hol ko nyaali islam min kafirata fen me be anabe mo fongma anana tambe to biske ni kafirata nabe mo gutu kila mo homa an kitab ya ngomil ben to le jamano inna iman li mani kila mali sallallahu muhammad ko kila lamu wala yotana tambe bete man wala ke man so beto e wo mo hol silet sabo ko dina karama fa kufru adhhar awla ninnal ku kafriya belan kenmari asya abeti ذكر مستند الإجماع على كفر من أقر بنبوة بعض الأنبياء دون بعض أنا تا مناك نمين ليمانيات الدوما إكافريات الدوما إلى كافرية منالس أنا تلا سبت آيو منا آيو فلنت قال تعالى إن الذين يكفرون بالله ورسله ويريدون أن يفرقوا بين الله ورسله ويقولون نؤمن ببعض ونكفر ببعض ويريدون أن يتخذوا بين ذلك سبيلا أولئك هم الكافرون حقا وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا سبحان الله التلفون قبو أكم مهملو كافريات ألما أنا لكيلا مغلما إلفتمنا يسبوسلا جمنا بلانسيلو إلفتمنا حنبمو لفتن فانسي أكتو حتى بولا نبي مولتيما حتى بولا التالا نال كيلا مولتيما أن يفرقوا بين الله والرسول حتى بولا التالا نال كيلا التيما ويقولون نؤمن ببعض ونكفر ببعض إبي ممكن إلى مذهبوتي النبي مكارسن ترسن تومل اليهود لا نبي لك عليه الصلاه والسلام النبي سليمان آية تجتا وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا اليهود الكوكو ساحر والهوك كرت تقول سبحان الله اليهود اللي نبي سليمان يقول هاك ساحر لتي قلت لك ما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا قلت له هيفا يندري كل نبي سليمان من كافر الشيطان وميلترم بافه ولا كافريات شيطان ولا كافريات يترمو بيجون ترى كافريات نوري نبي سليمان ما ولا حكي حد ما دين كافريا مو على حق قلت على صحده نيلو هاي نيلو كافريا لا نبي موكم التالا دنيا ومم هو بيتو نما ما دولتي يتستاهلوا مو ما من جي لنا جاني بي بلو لولا معين ولا كارساي مكافر ها انت كنن ما جي يسافر ني مين كافريا ني مين كي كافريا بل هي بلو دو مول كافريا تا امانسيا amansiya de ni foni minta lenken mata bugutin tamimma bari mo chaki kafiru kafiriya ku mo habu dino ta dunta dino to lenken mo la adun tato sharto la sharto el bekamalli pour habu muslimiya en to hake kafiru to fo sharto la hana mawani'ul fananga bay sharto la hana mawani'ul habay misal to nyinta bata lenken ma dendulan tala butu ta'wilun tala fusin tala ومبunda kutalati bari mbafi ha monfuye ikana fo mo ko kafirul munti ile problem te ikan taje alondin tibulu min bi ta madron halon dol tamilon nalma abanta bari kan isri mu kafirul te mu muslimol ni min ngeen ke kafir ya woni ha ko kafirul munti wata kilenti de nyin ke mu kafir ya ta nin kafirul munti wata kilenti nin sibal ta almena mo sala kuta ko do kelsa atamanka ala kutalati ala baro nyin atafanga mamanka ala kutati biska malo atoji ma longo nyang amanke alkuta tabulu bar alkuta baro mu na halo asagiti ko ba na halo man sagi ko ni mi ke ko samta folola ani labangala ako ibe fatam fanso dunna ala na la kila mol tema at wakati kilin al fanan at wakati kilin wal to be fatam fanso dunna ne be mol tema mbeli isafu ko mbeli man yar be tonya dirlo kirana be modulma be kafir al dulma ويريدون أن يتخذوا بين ذلك سبيلا إلا فتوى كلا تخران سيلوتي هو كلا بلا سيلوتي أولئك هم الكافرون حقا التالاكو كو كافر ولا فنجنت تبع لفتال لن كلمة لي هذا كنت المنك كافر ولا مو يكون كافر كنت أنت كان هابو مغول يكون ألقى يخالو كو كافر ولا فنجنت وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا دوغيا يخنكتو أبي بريبار للكافر ولا المنكسل كافر يام قال ابن كثير رحمه الله من كفر بنبي من الأنبياء
كل من كافريات النبي كلمة نبي فقد كفر بسائر الأنبياء إبت كافريات نبي بما فإن الإيمان واجب بكل نبي بعثه الله إلى أهل الأرض كو الإيمانية النبي واجب المؤلتها النبي من والكترة بدون كيلوكا فمن رد نبوته للحسد نمين نين نبي لا نبي يا ساقي حاسد يا صابر بيسك موسم الله ترى ساقلا فادي مال فندين دين فابا دين بيدو كلنا لك كفنا ولا مو يا نبي الفنان ينهي شطو ني خاف يا نعمة هيك ما يمكن تنجي لا لمكو ينه بودي أتكو كلنا تعمله ني كو كيا كمان لا لمه سبحان الله يا على ساقي حاسد يا لا بيسك مان كيتت أو المعصية ننت على كتو بيسك وبتفايتو أنت في هدابلا أو التشهي ننت بمن هبيتلا واتبتنا وكونترلت تبين أن إيمانه بمن آمن به من الأنبياء ليس إيمانا شرعيا أبتلا كلمة مغين كينيا يما أبتلا كلمة كوين الإيمانات ممن كان بيمو يتجنا إبا مما ين الإيمانيات الشرعية الإيمانيات ين الإيمانيات منيديا الإيمانيات بسكي wata hadiya wata ta torla wata mo kutal moti ko mo holda tal nyamina mo kuta no nata hatu go sam afam mo min nafsa mo wata na ho nyamina ho dino har fata fin saja samala mai nje fatagele la fatagelu mai njila bantu lam ho saman fata fin saman yin sakila le almum ben sawm انما هو عن غرض وهوى وعصبيه الإيمانات مما وتأكلا فنجو حاجة دولتي ننت نيديا ننت فاسرو أقطع اللفتان تبين يكون عبارة عن ساكن عملنا ولهذا قال تعالى إن الذين يكفرون بالله ورسوله أولا قال تعالى كم هو مل بكافر العلم أنا لك لا مهل فوسماهم بأنهم كفار بالله ورسوله أهيل كمان سيدن دي أقول كافر على لا أنا لك لا عليه الصلاة والسلام أي ويريدون أن يفرقوا بين الله ورسوله في الإيمان ويقولون نؤمن ببعض ونكفر ببعض ويريدون أن يتخذوا بين ذلك سبيلا أي طريقا ومسلكا إلا افتغوك إلى التخرنسلوتي أبي إترام لكوسيكم ثم أخبر تعالى عنهم أتوا إلى الإيمانات الشريعة الإيمانيات إذ لو كانوا مؤمنين به لكونه رسول الله صلى الله عليه وسلم لآمنوا بنظيره hatubuni limaniya tamal non ko ba ko annabi mol non ta kila lamu e se limaniya sifa fanamma puisque faram mu kila to faram annabi mol mu ngati limaniya tay ma hadu tuje itul man limaniya annabi mo ya limaniya nin kila limaniya la to limaniya ta ila gharado kenya la al tara batala kene ba ko mu'min be limaniya annabi mo dul ma kafiriya dul ma ni lu kafiriyata annabi mo belema al munkisla kafiriya mabima ثم ذكر وصف المؤمنين والذين آمنوا بالله ورسوله ولم يفرقوا بين أحد منهم أولئك سوف يؤتيهم أجورهم وكان الله غفورا رحيما مؤمن ولا جنتي أقوم هو من اللي ما نتعلم أنا كيلا مغول إمام فن تفتنبو كيلا مغول التيمة فو فسمنتا من ناتو ينمو أولو العزم التي يمو ينتي فسمنتا بري يمو فتم فانسو لما نتمم لما نياما كم يتعرون ما التالا إن شاء الله بول سرا دي لما له التالا مغفر منسولتي التالا مهننت منسولتي فالمؤمنون يؤمنون برسل الله ولا يفرقون بين أحد منهم وأنهم جميعا يدعون إلى عبادة الله وحده لا شريك له مؤمن لو إسليبه إتولب لي ما نياري أن بيمو كيلا مو مبيلما إمي فتن فانسي دون كيلا مو التيما هاتوكي بيبي كيليرو كلا كتر بألتالا كيلم بخيالما والكفر بما يعبد من دونه إبي كيليرو كلا كافريا فنما فنا ممن كعلت أكونتو علتنو كافر يوما وأنهم بلغوا رسالات الله بصدق وأمانة هاتوكو والحل كيلا لسي تنيا أنين لنتي عليك وأن خاتمهم محمد ابن عبد الله إلى بنكة محمد عبد الله دي نسخت الشريعته جميع الشرائع السابقة من الشريان قبل غلوك شريان تنبر مبلا فنؤمن بجميع الأنبياء والرسل إجمالا وندين بدين والشرعة محمد بن عبد الله إجمالا وتفصيلا
ngakan halimani ana bomo mebema ni kila mo mebema bungo ijmalu buluma ladinga buluma ngadino fananke ngadina fanan dina kanke ani shari'an kanke Muhammad alayhi salatu wasallam na tati nyamin Abdullah dinge ijmalu buluma angoro buluma ani detail buluma la yaqbalu Allah azza wa jalla ba'da bi'ithatihi dinan siwa dinihi altala me dinata النبي مو كيلا كيقول عليه الصلاه والسلام نعم كيلا دينه وقال تعالى آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير تعالى تبارك وتعالى أكو كيلا بتتون يندرلوك عليه الصلاة والسلام فين من جيتاما أفتنا مارجولا مؤمن الفرمتون يندرلوك فين من جيتا كيلا ما أنين كيلا هيا مرلوك من عليه الصلاة والسلام أنين كيلا فوما حفتن على لا كل آمن بالله سبحان الله بارك بارك ما فعله ينمو ما بلي ما نياتا يبيع تون يندروك التالا لا وملائكته أنا الملائكة الله أنا الكتاب الله أنا الكيلا مغلا يبيع من فوقا إلى فوقا لا نفرق بين أحد من رسله أكنت لمي فتن فانسيدون نيمو إيسالتي نيمو موسالتي نيمو داودالتي نيمو ترابولتي نيمو تفونغولتو فتفين الفونغولتا هذا خوينتو بيسكي ولا نبي ممبر سفيدا وكيتا يدنا نبي مودولا مخو مفلالتي من السين يخو ياكي حالا مخو سودون أتفان نيديا بنتال مخو منتي بيسكي مخو بليبار التالا سبوي كتولي ني مخو المنكرا كيو يالي محمبي كومي سمخو المستو كوي ملون نكاي بوجا منا نينا مهنما دين مهنما ñinna moxonima ding moxonima ñinna manso ti manso ding manso ñinna ruwa to ruwa ding ruwa ñi sifa ñinne londi mo holto bar waxtu lo altala se ñin tano kele ñinna moxonima ti adinge kafiru non de mo kurun ñinna mu lonna ta dinge jahilu ñinna mu gortigo ta dinge bulukulum ñinna mu bulu dugo bulukulum numéro 1 ti istatara wadinge dugo be to bannasini ñinne mu dugo be jahilo be ñata ngoti adinga lonna bo mu holder tamu nabutu ñin doy baba mu lonna fi habunya ile ta habunya ne girindi hambi ba tadar bunya la bunya ba tadar bunya la siloina ñim bunya so ne akibulu bari etul man bunya njigi jamena ko be talatino isilo e man problème na ñaje mo holma akuto altala la shua e man so ngoto da altala dun sey yinke mu holle jarabi kanalma hile saibe ka kanyadi ba annabi multa ni ha kyoto se kafiriyale wala multa masila alum bene sawma bon milu khanyinke misal to ngaji gida mina botono ol mentre problème sole do hontema bar ma jigi mina tata bono isi ban non ne pli par attention do ko tata alum bene sawma qala ta'ala amana ar-rasul hatabla adangala ka ankila hato nyandroke me fatam fansoke mo tema ne be molto qalu sami'na wa ata'na an mu'minun lakal jannah وقالوا سمعنا وأطعنا اليهود لكم قال سبحانه وتعالى أكو من اليهود من يحرفون الكلمة عن مواضعه ويقولون سمعنا وعصينا واسمع غير مسمع وراعنا لي بألسنتهم وطعنا في الدين ولو أنهم قالوا سمعنا وأطعنا واسمع وانظرنا لكان خيرا لهم وأقوم ولكن لعنهم الله بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا سبحان الله اليهود ولا مذهب منتي مبتامي برمبا ألست هذا نين يمبيتو محن كتو أكن الجخو يا حسينتو نين دينا كو سيتيما مبتامي برمبا مهوبين كومينوتي تو والله نيكو كو على كوتين أتلا دمين سابولا هي على كو يمون ياكوتو نيكو كو كيلا كوتو الإسلام هي حديثو يمون ياكوتو سبحان الله أحمد كون يمبوت كرون ولا تمثال تو إلى موبيل لما يخافي ترتي نيندا حقول إنيا كسدين فلوت من بيكم وكونوا والله إيه إنيا سوى وخديلا يخاف حديث ما تنكتو سبحان الله موسى حديث ما تنكتو عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنه أدين دو ترم دو بلال أدين نين كمو ناتا لندو adin be presenteri ahaje musul la ko be nya sifakan e be kalbante adolla misir to silolto ko
كم بيتنا بتقول كم عبد الله بن عمر لنا رضي الله تعالى عنه ينو مغول لفتله فو مسول فاسا كان لبو مسول هيلا جيلا بولا بيسك الى تانم الى صوت يبوكم ولا على عبد الله بن عمر كو قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تمنعوا إماء الله مساجد الله قال لك إلى كل عليه الصلاة والسلام قال كان على لجم مسل كومانديا على لمسروما سيدنتي لا دونك تجي تباني يبيني الترتيب أدينك كو والله لنمنعنهن أكو والله بيكم من ديال الجيمة يبقى تم يسترتو تغسيل وكبلان سلوت راويكو من حديث ينفل أكو عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما أهي سودون أدم بلال أحاولنا سيسوت ولندلا من جيتوسي أكي أكو إكو كاهانني نيرلا إن من نيرو من صفة مالا جنابي وكلا إما صفة مالا أكي كولا أن أحبمو انتردي أنا دين أدين هادون أكما أحدين بالي دونغلا أكما هاسا هافا تامن سو أدين هادون أكما هافا تامن سو أدين هادون أكما لنا لكوكونا هني نساجي نكارو لبولو منو كيلا الحديث كما عليه الصلاة والسلام بلال سكافريا بري تعويل لبو تعالى مثال تو نيما يجيلو حديثو ما ديركتما تعويل لبو تعالى منا أبتاكا مسول كينيا أتتاتول كان ديركتما أتمنتها حديث لفايو كما برا لسها عبد الله بن عمر جن من كالا دونك إتنتها نينفو يقول ما حديثه لساجي باي حديثه مو برنال ساجي إتل كسابولا أبو لابن عمر جن من كينا نينها كان حكيك فننا نين مغصر تمينها كان حكيلا نام مغصر تمينها كان حكيلا إنها كان حكيك فننا إسراحة كان حكيولت أكوتو مثال تحارب بابا الحافظ دينه إمان كان أفولاي نتاب لابن عمر جن من كينا نينها كان حكي بابا نينا فودين توميو كنا بابا لا بل إمي سيلا أنت لا من مسمى ما تو كان حكيلا كم بيجيل لأن نتناهي كنا الشباب رضي الله تعالى عنها أكو النكيل عليه الصلاة والسلام كحل دخلوك كم سلطة بسلطة كنا بكيرم بينو كابة جيلة مسلمة بو بلال بن عبد الله أننا الشباب لكم ولا بيجن تحكيلين كا أكو تو جروب جن ترافلالتي بري نجي نساعو ينتي أكينيا نيما أبلي بن عمر من ينسيبورتي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إتكو كلا أبو بن عمر أمو سبورتي أبو بن عمر أماني سبورتي نسابولا قال تعالى عن قوم نوح كذبت قوم نوح المرسلين أقول نبي نوح نمخولو يحكيلا مول فنيندي التلفون على ينفرقون كل ده pourtant كيلا فلمن ناولون وتحكيلا لسيمو نبي نوح نم mais ako ki hakila mo fan yandir ha tugito ila nu fan yandir lo abata ko me jen kila mo bel fan yandir wa qala ta'ala wa qauma nuh lamma kadhabu rusula aghraqnahum ako nabi le nuh alam mo kholu tuma minni hakila mo fan yandiri ni imasu bato ko me o malon ni nyamina bon ñing ko tom do hum inma kazzabu wa kafaru bi nuh alayhi salam pourtant imam mo fan ñandri imam kafir mo ma geto fo nabi nuh alayhi salam لكن لما كان التكذيب بالنبي واحد والكفر به بمثابة من كذب وكفر بسائر الأنبياء قال تعالى عنهم كذبوا رسلا كبرين أتكتا النبي مكلين كافريا ما أفن يندري وكتا كم إن النبي مو تولو كافريات النبي مو تول ما يفن يندري التلا كويل كوتو أكو إحكيلا مو الفن يندري وكذبت عاد المرسلين عاد قول فن كول فن تمام وفي الصحيحين من حديث أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم وفي الصحيحين عن حمام بن منبه قال هذا ما حدثنا أبو هريرة رضي الله تعالى عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم فذكر أحاديث منها بون حمام بن منبه حديثه بون انت بلا سنده بيكو لفت حديثه ولا تنبي هاتكم ولا حديث انت سنده لا ما حديث كرننتي أبو هريرة رضي الله تعالى عنه كي أي متام حفظ على كيلا عليه الصلاة والسلام حديثه فو حديثه دومنتي
وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لك لها بنجي صلى الله عليه وسلم أنا أولى الناس بعيسى بن مريم أقوم من خولات نبي عيسى بن مريم لا هسامه بيتنتلمو في الأولى والآخرة دنيا جانا القيامة قالوا كيف إكاين كون يادي يا رسول الله قال لك لا قال الأنبياء إخوة من علات العلة الضرة العلة الضرة بون أكون بمولو إبيفا حكيلين ضرة أكوتو سينالو معمل مفا حكيلينتي إنالو بوتين هم يسافل مكو من علات أكوتو فا حكيلين مالو وأمهاتهم شتى بل إنالو انتنا حكيلينتي ودينهم واحد بل دينو أبيكلين فا حكيلين دينا كلين نا حكيلين مبافي حموفو ينخونيا كم وبمون نيننا nyabe kawandi bolalla jahangoto anin jahanga kamfolato anin maningoto anin maniga kamfolato anin yintanolto mbe haynlo wajibu nyama altala subhanahu wa ta'ala akaman da fen kam mafuhabatu barim batayin fanan lo ahamu folo min da na han tolbe bato otrame minto jabiro minto bele jabiro kala minga dondin lol dinoto katram dar jannale arjanna jama mbeje bar la harjanna min masto mo ngaboje iblisa sabu iblisa man la fi hatuje hasibiya kamma min keta kono adam la koto aman la fi adam hatuje adu mela bonoje a plan kaltal haton la min han adam hoke wasabu la saboji adama jigiringe hambe be adama ko akon si bon solo tononko baraham ahmastoro kele de baral tala ko komil be kisila wol be kisila le mbatay lo darura to nyama al tala ko kon se kila luki ni se kila luki ha kitabu lajigi ni min bilata kitabu ko wol me sunu soto e me silence to wol me problem sto nim min mambula kitabo ko habulila annabiyum moko ikewya tanya hari keta waxto be hakkil malti fi perdi subhanallah ibn al-qayyim ko rahimahullah akum wonen man dino samba hakkilula fi kuma do fo lundo jo hakkil mal sijele minna etulo de ibn al-qayyim akum wonen man hakkilo lo dino ma fi kuma do fo lundo tellement ke bata silo bula hakkil mal sejele minna dino nyin hakkilo meno bulan ko le sano kitabu ani sunno iblisa ni ahadam ta adama hana ha tawo ma hana bula sayna lonna ba asasembe ba laboma lonnan ninge wo sembo kasabo jahilo sozol ko luxintu wolta busa mesanga dron subhanallah ntolul lafta talar janna iblis be silot abato fo alen ka silot la aqudanna lahum siratal almustaqim min siglal tekku hanarindi siloina silatilindi ako as-siratal mustaqim ako tele silatilindi mimbe silima mimbe talar janna kon kabilo le mo nyale thumma la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wa la tajidu aktharahum shakirin akon senema inyatilin ani komo ibuluba imarala akinte mo saman tarlaje ko min be bulale la kila ko kila min bulan ko sake sabo ta kunna di alayhi salatu wassalam histoire masilan nim bala munti adama folo problem bato sto bata bo arjanna kono baral tala na to kunna dia al tala na to kunna dia a hola tubuta ntol min be dunya kono sile al tala ho condition min lanka ni se sagim bemba ina sate kono annabi kitabu bulan ko mani annabi mur bulan ko mbaban teoto
mbemban toto mfandin toto nkarmo hon toto na mohban toto na mohon toto fatafin toto fatakin toto mujamalatun tigi alla kila kuma alayhi salatu wassalam aku wallazi nafsi biyadi law sarqat fatimatu bint muhammadin laqata'a muhammadun yadaha akumbatan kaliman sola ne mansubula hari fatima laha sunyaroke muhammad di muso ko muhammad sabulo tagala subhanallah mujamalatun tigi isiko no mu isiko be no mu ko en fana hasilo nyimbula nabila nuhum man fenno adinge amam fenno amusuye nabila ibrahim man fenno ababai alla kila alayhi salatu wasalam man kuno afandinya abu talib nimin ko abu talib kala kila alayhi salatu wasalam ko tubi tal shalla lakum umati na hakkilinga watana bukhari kono la ani muslim kono la hadithu ni iba karan kallumo be puisque ni ko abu talib tubi tal hayin fo tara ibn uthaymin rahimahullah to amanya akobe kombe kila fanya dilala hal ko nyamina ha alfasa au ha ko yilke no nga mimme ngala kambi ko ngala menyame na tonya buluma altala la hakito lon tolmalo wallahi malo ali ganne mede surtout jahango puisque ni jahango le bi nyonna be hajanne me annabi molu alayhi salatu wassalam altala batanyin ke condition te pour nga siar janne kono nde silo le kanje tamakan ne silo hadan min bati nyun jurubo konko mala min bati nyun akamion mala min bati nyun asifa bela be ka be sigire ko jurubo ndum mu jahannama ta fudo leti barajul mu arjanna ta sakiti almu baraju siyama dilama almu kisela junubo mebema mbesilo inaka hat pour harjanna lasto silen mbatam mu hotara kilir la tarafula nte kilir la be jala gila ko mbe détail di lale kilir la jama mbe kilir la jama ma kilir la mimba fokan alunga bulanna alfalu ko ngana boy ko kilir la mu mo flalti kilir la hakiliro ke londo kan aninga ne senunya kan bundaina bari mo seno tromper la mun nanga fo ko mo flal mo ha tugu aligam fanan ne betere kun folo to jahango mohol si mage dino lale anin londo o man no hanna karo to jensenta jahango ko kombemba mbemba la salmu suwari jahango ko kombemba salimu jabi karomba est-ce que ngai le soir rasal yakudo kele fufani ya lati la tandro ha organisation do ke hake nim fani ya mukuta jense mangu bani altala hakomuta isi kata itel be jensen na baratame jensen no ime kunato nal tala ko ko mo yimbe kele minti mo ite se toro le ka kana kenti gori tigi yala mu mansa yala mu madi yala mu londi la mu fusimu al tala ko misal to nyimbe do bul fonistra to al tala min dama ite ko ko fo habobul al tala tara it nyin kala ki le programme ti nyimbu le programme to etre programme munti fangale mu tarambula ni min ko ketul nan de dinola esalon hafu ko mo man kintaba bar misal to nyinkata mo ngake nkatante mo ngake nkatante ntolta programme wot o programme ten tol intéressé ntele bo mi masal mu soirée to nimman bara e ko mi ala laftal nyamina minna fa fusila mbeju turi min ma sa mo beto wala khafisa ala ya hasentati nin khatar wala be ala labaturi khala kila labatu alayhi salatu wasalam wallahi ngafu sayin ko mo hoyi afala bota min basal muswari to aba anala bota karomba to at non tanga fon ka bota kila to alayhi salatu wasalam habbi basal muswari ya mo lon dunya kono je mo to fola puisque jahango haylelo bari ham mo lon dunya kono ko afisa ya khafisman tan be ma de ko mo ko boten be do ta abulo boten ta senya boten ta ko boten to adano boten dingra beto safal ko khafisman tan ma de mo do nata nga fon ko nyim mu jinno lati nyim mu shentano lati nyim mu inati bara dinga nata ke muminoti do en dinga manke muminita dinga la do en dinga mimu ala kutala ala jagotite wala la batro kasabo wala bay no la batro kasabo ta ke 80% mim bota mo yimbe mo yima ile ka furinga be tote nyin ta ke 40% altala ya mo kuru mo nyin dinga 80% o bay mo yima dinga 40% wala bay
anta kabila ko ba ka baba munta na munti ko ba ka botento abotento wonti ge mais at wati kilin fananto ni ha minge intéressé la car sa kunna ngol bi fan kala muti nyinte dino londi nyinga fa apagay la dino to nyinga fa apagay la kiliro to dunya bala nyabo fananna ni fole moti wo mu foleti ya haje mu homo la fitnan tungole fitino Sheikh Rabi'i ko hafizahullah ako sunna mo selon fitna waxatole ya xam mo je tumo fitino be mutar ngabulu akame ana samume ya halu haf ko sunna mo dara sunno kilafa ngama sunno da muto faral kana fitna ke fitino hari jobato fitino menyini ko ba kon jobato fitino menyini kon jontato fitino munte menyini kon tele mukarsa fitino menyini atese borol sakatama ni hana to jihiburi nyinde musunnote bari hana to atay kala bo iko men na moto dinkurun sa fatu man ko dinkurun ni moy wor fitino nsago mo ko jato mo to ge mo hanyi din mo fatin to men na hilo fitino nya al hagigo nyama nyinte mo fatente mu jitol ti nyimuso sur l'art dolle kila man digun wala alayhi salatu wasallam ko fitino ke nte batalon déjà itela miningenti na fala fen algiyama nte bana miningenti na fala fen algiyama men tabla lo fitina fu fa foto ni natan lo fata gelte man tatan lo fungol te malo jom fong muliti subhanallah almu lil hamdila bulan ko nyima mangala mo fula do ko kon ngabula alfaluko min jafal ko ngabula alfaluko mo fula folo njek kuma lolka na wakati tambita janin tulbenala nani histoire lon haf ko dino a jensenta dondinne fata fingal tema mo homil premier na tati nko kundangol boto jahango boto mo homil folo na ta dino ti fata finna jahangol be o belen kenemaru ngotole 80 ko kundango toluma akoton te de bambe kuma la sujet personnel akoton te haf ko tol tatwana ni dun tamara khale histoire sa satra mo bal bije ni dun ta fulo le histoire ani sibal maningado en sur suite atabla c'est toi là mais c'est be madanno bon ngana na resile wotu mo woto misal to ita hakke karamo woto ngabsan ko karamo bale munti ni nal jamanata inati sigi mo tema londin tije dino dum mesa hano londo ko haddino bibulu surtout na hatra fa ita mo man dino lo ite be mun keleja abele ko men mu ho bulata jeto ay masula ya hakolo mota hala jigama kana jigano fere ni nga trainte la rifala non ta talit ide kol molta hala jigama al ko hele akante he minito mo honi lube londo di kan dondi be mo hol karana dondi dino lan nyaati bal mo hol dondi bari halon mimbi to onte dinati man dino lo kafriya kol bito ala kuta kul bije ima ni mi kenya tinyal ni mo est ce que ni mo ko kalu bulalla al falu kode al kanabon alla mo balu kode al kanabon alla mo mal al kanabon alla lon al kanabon alla nya tongol ko ni la tan kele jam ni man tan ke jam ni la mun ke al ko mo nyun kanabo jang ila mo muslimo lati hatta habula milun ta muslimoti non ta milmu muslima kutulti ne imam quraish to ko bela ناشبة رضي الله تعالى عنها أكو على حديثه تو مهدول لترمو مسلموتي بر مسلمة كتولم نينا تكن تجرفنتي نينا تسبوتي نمسالتو إسكن سنا دوم لا الله كلا عليه الصلاة والسلام قال بسم الله فما الحدوم منا بسكن يوم مسلمة كتولتي من كرا دينو كينيا لنا مومي من كرا دينو كينيا لنا إسا كورو تراتو سوسورو المبارا أتي أميكي أتبولي سوسوروتي بناسي تاتو هاتو بسم الله فهاتو ول من كرا يستولي لسال كينيا لفلو ساكو كو نيسي كان نتغيان bon ni mu ho ni ngai fosilo ina e sahale hatugu ya hala ke kundi mu homa hala bula mu hoko membe bilan kila ko alayhi salatu wasallam bilan kitabo ko ni si sahaja banata ta ke innati lonna karsana ta inte lonna ko kitabo nata hadithu bint al-bullale fongo ni mutan tangalati تنتظر ميسنا مغبولا أنت لدنا جهنم ده أصله يبغولا جهنم والله المنكسرة تنتظر المنكسرة جمّا ده جمّا فم هويه مثال تبص كم هو نيبه كم أفوليه ساتر دو بيجي أتجي كم ونياجي له الحلقة لنكا أتجي كم ونياجي له الحلقة لنكا
ni mo hanyin fo mo hoye aba ni mo hoye na tem fahamo ni te ko ala ko to lal falunga wasale kila ko alayhi salatu wasalam iya be isa wala ki se mo hoje be alquran kulu folay ahalo ije min karnay bar hono mo meso sorblot e kay ibn kathir la ko isa karanga sa ko to do barbaro isila sa ko na alfa jamu masibo le tede puisque lan ken mo jen kam go nyente isna hadithu tay abila meka qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam abila meka والحديث في صحيح البخاري او في الصحيحين ابي مكه حديث البخاري مسلم ابي مكه اسا ديتاي كو الامام البخاري كو نكوتوتو الامام مالك كو نكوتوتو ابي مكه احالون كو سوريا كو سيكفو انتاتو ni kurata fala nyami na bota ta tama be sumato munna albula lal falko na kili je mu masibolati mun ngake nyi manso into puisque kan nyin nemo ko bulela alfako at manso nyim bulala har hadithu ye non tal khana kuluye ada ajini banga bulala hal khana kuluye minye amam fe ko khana kuluye tumado akotol man sa khawbe minga fa wol man amal lawla ala kala koto sa hatanya koto bari kala alfa hadithu fana ala taala koto sa hatanya koto bari nyimba ko to kala alfa donc c'est fini atabata ko dabalana hadithu fina tabuto batabla retarda alwan kulu subhanallah na hakin jambu bunda danger limbalati bon ala sa hasile mo fula nyo mil ko min ba fula ko ngabla alfa ko mumu ya bulu ma koto ngabla ko amande tay il fon lo misal to an neta la tentu alafta kuma al har kulu ne malanta bulu hadithu ne malanta bulu barna ko ko albul alfal ko asado kuma la ko akota bato ke madhabuti asa mo hol kunta na hakili nge kuma la kiso ni jahannama dungole difference la ko to nge kuma la kan ante de come nge kuma la min kante dato sokol mo ni sital ga dato sokol mo e kunturo le be kulam banna ni man kisi wallahi hibubu saqara non de lada mbe kuma la kan min lafta lankin ma fana ni te manso alu ko min bila min ngela ila masibo ken kana siwoma hatugu har kasla bulol be ko to duniya jan mo halon ko kasla bula je ko bato be skata ila mo ko bato mum bentul retarder la mbari ngellemu mbari musollemu na hakili ngellemu nsigi nyoko lemu ntero lemu nsikili ngellemu mum bentul retarder la ngani masibo je ko ben de law mum retarder nye min fana fana ni min na contraire long ni ha nuhu alasi kontibo algamal usini akoto nye min fola nin tente e ha nuhu alasi kontibo nta halon ko tenne mo wala hakin ga fola te ita fanna ta ko tente ina ta wonu hum holma iman to nyalan kenma ye ko suma min fola nin tende tenne mo alasi kontibo sini ban nin tenne fana mo i ham mohol détourné ila dunya ningi nofe ha na hakile dunya lum bata guwaitela e bari tela silo guwata puisque silo guwa dangal munti i fan kuntu ko ke hasi alama i kuma turungato dino buloma bar min no guwo beti ite bata ke saboti mo wuli ko bata toto mo wuli ko bata toto surtout lan ken mo ke ko la yen i hana continuer kan tugu ngabula alfalko subhanallah ngana resultat ma est-ce que kabiri misal to ite sambina no ite sambilulo ha tayla dindinya ma hana bla sayna dino be lan kan ne janga kunda fay bo kan alale nin ka taranun bula alfako wasa kudo la kan est-ce que hakan aketande wallahi sohola yele weyele isse masibo kan adome ani masibo takamanya doge jahangola isse masibo ta jahanga muso misal to adam toma jahanga muso abati ba couleur officiellement ame fo sa ko abata produit la asa fo sa ko produit bata gani akoto abata al halo yelma ndun safo mo fana nya hadunya bulo malmo produit min jenti ana ka femmin le fatte ko to ha mundi nabo ile kenya fo mo sele sakhano produit si wala madin khajani hane nya tiga da ke butu yi ko me gulu jari muso dun abi hafsa walati
ibi vang le kenya la bi bani keta wonya sinin ke hajun tilako ke hajun tile bo fon hajun tile tele mo jinu e lo na fon habo mo golf nyakoto hi fang le kotinya dunya hi fang le kotinya le gam mo se tuli nyima susale mi si fate nungu bara tulo susa mi si couleur yelma halta la dalo ma yelma jahanga muso bata prodila akoto abata gulo ma yelma officiel c'est officiel dingi sala na sala mama sala dingi sala na sala mama sala bitanga sala bar muso sala mo fini be geta alfal bulan kodan amun fanna ni tata hadithu ma ni tata alqad kuluma isma silandi kan ajiga ni tata hadithu ma isma silandi kan ajiga istada hanga sate de man ya taraje nyimbe mo tonton di nimi nga prodi la men kala nimi nga mesh la men kala oy minto iba stadri iba furu mo en ka habla alfal ko itinya bala alfa wonta fulay ko nyimmanyi na ba fulay fanan fonya lemu min sayta tala iko me ana kemelo lo ana kemelo fulal do fonya se fo min sayta na ko sobe kante wole bo stadire mo ko imbe wole melo nyale abin mo milu tema ite ya fulal mo minye mo mil le ko to ka habule ko mo ho nyilun ta fulay ko nyimu haramo lati fonya la min se nyin silanganya mo ho nyin si masiti hiba gulo to adinga fi mal tramu wallahi adinga ge ma sadu ngakumma me shi ba ku wala adinga bata kurto dunga la di muso adinga bata siso to kenala adinga sadu ngakumma te ya khasumunku ya jinsenku ite bi so nyinjentu ko bulal falko yina alfa jaman tambita mo babal alfa jaman tambita mo babala na hakilin kana mo sabba jahannama de wallahi jahannama silule Allah kila alayhi salatu wassalam ako sinfani min ummati lama arhuma akum kalite fula biye man tonto molje folo min ahli an-nar baronu jahannama dingalati ako kasiyatun ariyatun ma'ilatun mumilatun ru'usuhunna ka aslimati al-bukht لا يدخلن الجنة ولا يجدن ريحها وإن ريحها لا يوجد من مسيرة كذا وكذا أكو جروب فلبيجي نو فلبيجي والمجهنم دين التي من تونت برميجي مغسر لال تافو ميل سي من سكوندا سي ميل بلا غسرولا توني غوكا ولم كوكتال دين تنو كان مسترلال مسولتو ibe masitri ibe ngaybori ibe milari ibe muholle milaka e continue e ko bi ko e ko men nyogo mo kunto turu hala wul chatan mesh alla kila lisra salam kibata bes li ko la jakan akum mo honyinu e medum arjanna e me asumo jakimen ambe salla subhanallah alla kila lisra salam akol ko e ba kafirul min fongola aman kafir akum mo hol me do arjanna me asumo men mo honyin dum be al halu nyinka mbe mo yili kili lan ki rabula milko ibol le tema mo honta folie fonya la mi senyi mboito iyala hakko droit do benye nga fo mo holie alubla al fal ko kan nyinka est-ce que droit benye ninga nyi ne sabatin se mo hol ko tato wallahi se mo hol ko tato mo honte jahangoto misal fa bunya hatta mintala mo honte jahangoto misal fa bunya hatta mintala barar janna anin jahannama la question o mu question golem balati na hakili ala la saka dum be isa me luja mamma be ko mes me dun telaloma musume kurti dun telaloma musumi gen telaloma musunin kamar me dun telaloma fodi min madiya sabeke ata fola musunin ke kamar ngal monti wandi musul monti woti je anti abantele me mo holle blokoto mun ko akoto silo kuntu tele pongo batakati kunun talo anin bi talo pongo min bi tema kati tale mumbe turi mbutugu konto dia kamatugu nkon na alfa fololu ibe kitabu ni sunnol kam be mo hol kilila minka ni aje be mo hol kilile kan ko bla alfa ko kilir lalu akute be kitabu ni sunnol kam yala iteni ala tema ini ala tema ikilin ne be fakhala isa ya lungo ibe dunya jele bola ko ikilin be takhala ya minke mo ye abe ketibul perdo to fi dalal mubin ikilin ne je taka gaburo kono anyini karu
na anorol mu na dibol mu ita na nemel mu na addetendile mu habarsa kulu takati ita ni mu'mini la muyti ni kafir la muyti ita ni ala batula la muyti ni ala kutala la muyti ita ni barta alale ni barta mu holle ikilin kumba ko biga e musuntento idin tato e wulu ban tato khabido tunenta idan min tata ibade hibulo kuika ila ko banta akoto hibulo ke kila ko banta subhanallah yala ibe sikari nyinto nyinin karo taljamina ibe sikari into konin ko muholi adu bula kitabo ko ani sunno ko nim muho nyilu bula tanyin ko nje muhol dun killanki abula alfalla ko bay man kitabo soso man sunno soso ibe sikari into haf konin do bula kitabo ni sunno ko kimebe e sikari moto ni sikato ton sawa kinta bende puisque imma ikhafuna alfal trembe kukutalaka ngabule ko hatu wala kitabu dolon ne do yi mimman kal qadoti wala kitabu dolon mimman ka hadithoti ni wala kene mata mbatalu taransilo minto banna futa kimi tekrembe alqano ke trembe hadithul ka idum bi kilila habule ko wala sabula alqano felenti harf kaliman tushal adigita nyamina betenne hadithu saharin fele kama huwa ibata saha ibe kiliro kala alfamiluma akoto wal tamanya bata tune muhon toko muhon ta kan fana mbaton nullo alkhonu yin femman tunena aman yelama o be sabatir mbato fara lo hadithu fana be sabatir aman yelama mbato fara lo mu ngake be muho kilila femma min no tunenta ham muho la buri femma min no be keribe dargal ko nyinna mutekko alkhonu nyinna mutekko hadithulum na hakilin masibo lan ken marngal jenti min masilanta beti mo xam masibo kan ale men masibo ti hana tutu ame masibo muta yina masilanta beti yaka kumo le me ko nyingi min je na fo hafa de tari nyaminna ma nyaaji wontije min fanan ba ko to nyinde be sahari ndum be tilini jendele hana sabati atano fananka ta na hakili ni masilanta de mboto al mun sutrala misal to en da'watu jahangole fambal da'ato ilun Abdul Wahab mission kilin be jahangobul Abdul Wahab ni lafta hamadiya wahabiya la mudoti ntemu alfa ko mo holti ni lafta hamadiya be kilo nyale ni mu wahabiya lati nte be bular ngal falle ko ayo ni talamu akoto hadino khabila kankiya ndulu subhanallah jam fanan be sahade masibo min boyta mo hol kanja jam fanan saha jahango ke na muso fonnin keluto ni Abdul Wahab la silo ihala yahudu nin nasara la silo la ini ala temaita mu'mino ngaf Abdul Wahab wahabiya kanke ha asa dangala yana na la wahabiya ya silo inte hala yana al yahudu nin nasara la silo te hala yilfule be jaman sugandila itali gama taala yilfule be jaman sugandila wahabiya lamu iko min ngafanya minna manno susu barata ta felenta al yahudu ta felenta nasara ta felenta be jaman sugandila ite mu'mino ite biyasila katra bi alama kilin yin karo fulan nyoko Abdul Wahab al silo ani al yahudu ni nasara al silo inya be jahango min nabi afonnin keto ana musumato ni hanyin fulo la silo labo ko hala saha Abdul Wahab na tamilu tiwonya anon tahmilu lankenma bo ila kuma kenyama ala hamilu lankenma fonnin kenyul be bularni Abdul Wahab ta ko han combien pourcent e be bular al yahudu ko anna sar han combien pourcent e sa tra Abdul Wahab ta tumado 10% al yahudu ta 50% wal joti ntem batalo Abdul Wahab ket nyawnya imi afana ko muslimante muslimon mbe kuma la neka Abdul Wahab ngala kurunya fu nyawnya ike imi akeno ko kafirul muslimon barale hudon sala nyima fu nyawnya kafiru anasara sala nyima fu nyawnya kafiru ila mu honyino ide milukan ki khabula al falko ibbu ila bulo be gol yarin jonko mo fuento do muslim do en kafiru Abdul Wahab fo al yahud an nasara
انت سيجابي اليهود والنصارى. عبد الوهاب لك كتابو جمان بيجي من ترجي التالا كوتن قالوا كنا بلاكو اليهود والنصارى لك كتابو جمان بيجي من ترجي قالوا بلا علىكم ناسي نفع فنتيجي. عبد الوهاب تا ابيجي عبد الوهاب نجنافه تندرم وين لكم كان فونا بس مول ترومبي ولا نامي هادو لكوفو كثير مسودو دافع أكو وهابيالو وهابيا مسولو يبتا يفعل فين اللي بيكنا سفنقول بيكنا سبحان الله مسودو بيجي واحد كيسون بوزي مهمة وهابيالو مو انت فنقول وهنا تا حديثوني القانون فنقول فايدا حافظ على مول مالا أيسير مسو من دافع مسو كنت اللي مسو سانكي بمستلالي كوش شنتار بتكراب نيفتيتو دابوري مستني أجاكو يا شنتار اللي بيدين فتيتو حديث فم فتيتو حلبي لبولا نين شنتار دنتي لبولا أسيقوا كي هذه كي خلني إلى دونغارين ياكو تستاهل دونغارين ياكو تستاهل ibe biriyele ko diamant ni ke hijala amal la fijala fon wala hakata ta manyota ike man la fijala mo hi ko dum ala la batoli hinyatri ala kutola ini shentar batka company shentar me khaira la mo ka ike wolum dunya ani al jama ibe ala sosola e halon kibata bla shentar la siloko ibe ala sosola e halon kibata bla shentar la siloko na akili jang alunga katalinga janna sahade alunga janna sahade kuma la bebe manyini kali la kumo resultat malal gam losini ebe mo kili la ko mi manto fanku mo ni ko alfa lisi te ko siso banin taku alfa fodo mi nin kilir la de kiliro kalma ko alfa lu ni alfa inu bota table ko mo hoyl bi kule mi jila mina ni be to ko gusrentiko parce que d'ailleurs dans les batailles d'akintiko alfa do hiburi nasara mo holma ina bi mogol ni bon solu mogol di lulu tigo di mfletigo di sabato ko musumana kema mogol ta fola do yen kinte tala habila mato ab fa karamo bi kiliro kel bar habila mato woli bi kala ba ma ha fam fa dingira di ko fa ta den kafiro la ita ko ton ko ibe mo en kilal fam asbato al mun kisla al mun suturala al mun khijabula al mun nadino londo dila mal malan kel mareni comme ñana fo ñaminna kilir la fulal be bundayna kilir la ñima min ba fo xamurin ku ñimati nsa fa en hala saha nin kuma tata min baramato o sayyan fa amanna wuloma me ñogon na kisi dingira be wolta be ñogoma tawunte wol ken hajun tolla koto me min kan nin ngay bula sa fayda abe mo hole ko buña be mo hole bulu nim mo ho ibe mbala buña be tele bulu wallahi buña bata buguti takate ibemba ni telek mala garantiti kala ko la buña min keta wose fo wallahi bima tuna piske ten tada kunto bar alal sa mo wala buña tonta kiliru mo hokan kiliri nyante minto me mo wala buña tonta mboto almu na tangalan na kunyima mebeto hala ban kunyima dimma al ta'ala tabaraka wa ta'ala يقول في محكم تنزيله في سورة النساء يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا نمو آية بالتي مؤمن ولا جرب آيو بيسكي كوني ما مغمي أبا يفهمها surtout na hadi moholien ko nyim mo nin to hole mu to ko ngadi moholien nin godol mu godo hadi mo to ko nyima mo ma bay fanko al ta lafta ham holle gera bidan ite sente lon jante site lon ja hadi te be kiliro men kala buti hatta awilo kala ko to kala ban te site lo al hagigo nyama puisque nin yilon mbi lon non kono tole ne lon dola mba lon ne lita mu jonti ite mi o yele manon kono ita nun fana ni man ke fanna nyina lati si fanga lonne balil insanu ala nafsihi basira mo ho ha fanga lonne har mo ko tamilo mo ha fanga lonne altala ko munja ako ya ayyuha alladhina amanu atulum mo ho miluko qalbata limaniya albata ton nyendirlo ke ko alal mal margoti na min fali alisi songama albata son ko kila lubulan ko mo hollem ko to ala kan bulol ka ni na ta min taliye be ko mo man kan susula ni na ta min tal kan wal sam holdo arjanna na albata ko wal sam holdo arjanna na luhi sobo ila fatandi kulla al
altala ho mo nyinu kili atul mo ho milu hanyi engagement ya ayuha alladhina amanu ati'u Allah wa ati'u ar-rasul akum bawto alu ala labatu ikomi aljina fo nyamina puisque alko garda to nyandir loke mbote hab fe min to nyandir na fota ka min fota to nyandir lo condition be den no leta man to ke hasa trebata bo sansan kono ili ko ki bata ala to nyandir bata son ala mai bata limani yama ala hamin fo yebe bulalo ka ko to ala labatu ala yamaruto nyinne sayta ki ta to nyandir lo ke al haqiqo nyama ibata kila ya bula kila ko alayhi salatu wasallam halabatu wal salato nyandirlo halimaniya wal so sembente ha to nyante yantul fanam ma fala ni o ka satan batalo kitam mu'mino fangal al tarabi tala jarabila jisra bent la jarabila atul muholu mil batalimaniya ngamira mo ta fala fang ma ko mu'minin tati d'accord al talabata kiliro nyimbi tala sahara bent la sahara ati'u Allah wa ati'u ar-rasul كم بوتو ألو على لبتو اللي ما نيت على مما نلفت حق على حق مؤمن وفان تعالى الكيل لبتو عليه الصلاة والسلام اللي ما نيت كيل مما نلفت حق مؤمن وتعالى على الجمل والسنين سبحان الله وأولي الأمر منكم أنا لكون يلبيس لا أقطع على نياتونغول لنا لكو لنا لبي بلاس بال كبلا تونيا بس كمان فره وأولي الأمر منكم كم من سكيلو التلا قال لك عليه الصلاه والسلام قال لا طاعه لمخلوق في معصيه الخالق بتون تدافني لبتون تدافني نابي يا مرلوك لا دار لا لا سوسورو لك مثال توم او حافظ كنت من ياتون قلتي انا كودوتي من موسوسو التلا سوسوتي من كان على بتلجا دونك من بيجا بوتو من سكي اتلبه مو نيا كوبيتو bar man sake fana mo bim ba ta fananya nin ko ta hatanya mo lum lonnati na ta man ta lonnati mal la kila alayhi salatu wasallam ta londo ba bulu atal benyato wala ka ta me commande man sake fana ta ta atal benyato londo ba bulu atal benyato daira atal benyato déjà surtout le tratra ben man sake na ta misal to man sake ta rasigi man sala mislimi abuluma ha trataman dino londo lon basinte bar fo karamo ko tabulu mba gide comme Salahuddin al-Ayyubi katanya minna karamo ko babulu abe sondi ni ngam fonye to nya to mbe tamalolla atemule tamadla droneti bar nyinne se commandidi munna fa ke sharia la bon na fa sai asalon nya min ha ko man sake mele batu waxto fanam beto al halu bekan nim man sake haya marudi kula ala soso minti karamogo nyinga fatando ke koma do bela batula ja karamogo bela batula donc karamogo dina manso place taliga obligé altala hibula manso la batula ala batula ka ba nyim fanni te klente la habo manso contrôler misal to entala batula manso betene no ibi de la do intala batula bari inta nan lenta sabote lenta jigwala lenta ala kodo khala mo hoy ibi enta kela bari ibi de la le isa kuma di mal fanan fay asakete ne yi babulu jangolo ma ko hi kono babulu ko to hi pulu sabul doy aman ken barat bon le batro min fota afota ala la batulka Sheikh Abdurrahman bin Sa'di rahimahullah ako altala ko jan ko ati'u Allah wa ati'u ar-rasul wa uli al-amr minkum ama faku wa ati'u uli al-amr minkum akuntum adoka keten sabulla bon mais do sana aketen sabulla lonna basba en kam kuntum ado aketen sabulla amam fatama ku ati'u uli al-amr minkum ha tugi tolseno ya amoro kel kula min daga tayseno ya amoro kel kuna mimman daha altala atoha tafo akila tafo alayhi salatu wasallam hobeke kenya kilite barasto sita uli al-amr elma aha la ka piska ko kila alayhi salatu wasallam ya amoro kel fenna fokunyima من أطاع الرسول فقد أطاع الله نمين التلا الله كلا لبتو عليه الصلاة والسلام يبتل التلا لبتو بون برؤول الأمور له يكون بين يابال يامنا دينو مين بتعمل دينو لا حدوه وني سابوتاج دك دبر مين بتعمل دينو لا حدوه من ننتاس نو تعمل دينو لا باس نو على كودوتي لندو مين التلا كودوتي نو نا تلا بتونتي جم بلا بتو أول الأمر لنا لبتو دنجا وأولي الأمر منكم أنا تقول لك إن كنتم تؤمنون بالله والرسول nin khatra mu'mino albe liman yare alma ko talbe altalal tonya dirin alko kalbe liman yare ala mimma tonya lamu alko kalbe liman yare kila mimma alayhi salatu wasallam tonya lamu mbota lakete altal halaka nin khatra ko
en condition nin khatara albeli maniare adama anala kila mbotal man kan sosola ba ni hay soso butu munyen ke systématiquement itaba tabo limania to akoto bon akoto de ko tabo limania to kafirun bari itabe limania min kilirin kamalo bulo monti tabulu ya ça dépend ele sosoro kasabo sosoro do bije sosoro capital momenti ha kafiria sosoro do bije kufrun duna kufur akoto do bije ala sosoro mo barabe mu dangereti abe mu dangereti يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول أكون التغتقل بكودوتو دوكو كم مثال توني سفا دوكو كون أبلينكو دوكو كون أبلينكو دوكو كون أبلينكو فإن تنازعتم في شيء نالتغتي نقوم مغلمبو نالتغتي بكودوتو أكوتو نالتغتي ديسكيسون ستو كودوتو فردوه إلى الله إلى كتاب الله فردوه ألبن كتابه كنو كتابه أكيد ينفذ والرسول ألها على ساجي ألا كتابه ما ننت كتابه كنو الغانو كنو ألا تا حديثه ما ننت نابا فلو بيكو نايم كنو حاتا كنو إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ألها تا كتابه كنو الغانو الجوتي ننت حديثه تو ألتا لا قدي إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر بران كونديسيون نين كاتر البلي مانيارين علما البلي مانيارين ولو فنما الجام لون سينما ذلك خير وأحسن تأويلا إما فين سوتو نين سوسورو بلتا مين سيبو سوسورو تهيب لسلني ما كان حسيا كتابوتي حسيا سنوتي حسيا سن كيلا بلان كوت عليه الصلاة والسلام نا كلي مغو نين ديسكيسيون بلتا ngablenko itana ta ifan la nyaki إذا نبت سورة جات كوه بلا كتابوكو إذا نبت سورة جات كوه بلا كيلا عليه الصلاة والسلام دوك هاري مفعل نياكيدا أدنو هاف كوني موفلي نقول ديسكيت دو بكيلو كلا كتابوكا دو بكيلو كلا كرموكا دو بكيلو كلا خابيروكا دو بكيلو كلا بمباكا دو بكيلو كلا فاكا دو بكيلو كلا الحالة فين كان كتابو تبغى نين تابوتي نهما نيدون نعم مهوينتا من جكيلو كلا مهوبوكا هنا تعالى لو كتابو إما أنت سورة بلا تحاول فنا أكو كودو فرنبينكا ala kumu asembe ma dangal joti do fana be neka mekilo kele memo o fana be neka donc na fana be neka ko men jene min fosay munna met hain kan directement munna met hain kan directement na tambi karsala hangna sija na hakili mumbi bulala tambi afi ko meta to silo to jali be sila jamma puisque jeje na nyini kante ya hatambi janna bunda en konko hatambi janna bunda e mai lo e ma bunda do lo min singal sima e ma e justifier no e sur jani be sila ja fo nyin ke so me boy bulu jani be taxala no idun se nyin ta te directement bi da fe abi fa da fe kitab al qur'an ibe kilo kele min mo bi mo tan 5 fula do bi da fe istata qala allah ta'ala kada wa kada altala ko ten na kilinge men tay ko bato ime nyinta puisque ni nteni te bebe bendinga mo ko alwano bebe ndinga mo ko alwano bulan ko tal bebe kiliro min kala me killo kala milla kola ngon ki bulata alwano lako alwano bi nya ko to deni be tari min ne mer khono ta directement ni alwano ta ni mo ho lu bulata alwano lako haqqan ini bebe ne wallahi ni bo tal alwano ka ni man bulal alwano ka almun kislam hifa na kisioma ibe bulal mo ko mun nan tar alwano ko amam bula haditho ko subhanallah na hakili nyinte mohla dogoyati na mo fololu d'ailleurs altalahi la ko kortale fen na fola jahango ko mabi a photo le sabola mohol bata katanisi la ko tune amekeno impossible altala me wala tabkhasu an-nas ashya'ahum ni mohol khaminke wobiyenne moho do na ki tanyato ko fi ta wala tala sa ita mun ne jahult bisan khonno le muyti kulon balo le muyti fisir wallo le muyti mo kuro le muyti hari ka kiliro ki halma hari ka salama to minna misal to kiliro siti dama ki akillo ki ite takati la bisan khon yani la khasira ni le khonnenti be basan kiliro bundal ki te killo ki altala ko ten ne fongo tar min bi kono ito holo ndolle kiliro teno ndolle kiliro be tari النبي مولتال عليه الصلاة والسلام نكليرون تقابلك نكليرون تسيكا نكليرون تجمانكا نكليرون تمومهكا ناتقت بيتي أسيتا
ni ka ti lo anya asita bar hakili ro la siti ki be kar ko ku fo karsa e be karsa ke note hari dinga na keta kuti me abonato i dinga ya min soto na keta kuti ta me ala digino ita mo min tara min bar tambi ai baba muna fa'i ben ba muna fa'i la qabila muna fa'amo hat fa mo gol muna fa'amo ko tel muna fa ita ko fo ita man be stress min je kala jogo to fo mo so na hakili dino nya bo mo gol ya hakambi kar fu se basangala kulorum tala iba nya bolle hakambi ko me anata nya min bon mo kana nyimuta hafu kum mo dole kiliro be mo do ya le mo min tambita mo min to ko na ti tara me o to gwano ime fure to gwano man to gwa min sotala wa to ite me fure to gwano mo min fakata kudo kan ime o to gwano na atrem be mo milu tema nyaala malle mo ti hakilo abuiti ibe karanditi kusaiti hakolo iti ame mo milu tema a hayinketen ne nyimmo gola na atata nyimmo gol tema alhamdulillah etena atana silen ko ko ver tungal ko verify al ko yetena ibula tolela ibula taminna ni hatan tanga jamin to habato imam bulena ko tunga okipe kar sai makan kar kun nangol may betenne ita fana betenno mbe ko ti nyonto tenne subhanallah na hakili nyinte taharan silati bon at waxta kilinga to moho ha fokatan tantajanna amanyin lo ila lonna la koto o kanito nyinna dun se jahangu fanga toro hasta afanga sama jahannama ka kana fole mume ni nyim fota sa mboto sabu ko kombe karsa mimma mbe jigo be karsa minto la karsa minto fo mo wole isa ko darfa mankar misal to ninta ko say Sheikh Ibn Baz rahimahullah asifa mun bu jahangulto Sheikh Uthaymeen asifa mun bu jahangulto alhagi wo nyama ninga fanga nyinin kasai ngal lo dino nyinin karola est-ce que inse que no sawabu tinna kumo kenya wallahi meke sawabat munna malon kunun tawala londo e degré da ninga minna malo ayo baraman kitabu ke no condition tente hab ko ka saman kitabu ke lonna siyata le mimman kitabu ke dole hak kitabu ke wal karam wal kitabu ke lalti karan kanjura keba rahimahullah mala kitabu je baral waqto ta mo hol kitab karan ningalati haral kitabu tartaji londo min fota kunto mo kitabu je bar mo hol kitab waqto karamo fongo karamo lati subhanallah yinde condition ko nin kar saman kitabu ke wala jote kitabu do bi ga sa kitabu ka man kusan gattu fola do bi ga kusan anya bola mo hol yen kitabu fra mutangalati kumo biji mo do bije kumo kuntato kitabu ke kuntato lon wala ke lon na do bi ni hima kankan kinta kuma la isa kitabu ke wato le puisque ije préparation million o be tan tala itel dimba bi bulu dingal bi bulu la kitabu ke bi bulu la kawando bi bulu la fungol bi bulu altala sa chance di mo ma ya tanga nyimbe soto hakudo ke nyimbe to kitabu mu direction kutalti kumo hanya bo mu hole alko hasaw fa mu direction kutalti ibal sa halal jama mu na fan khabu est-ce que ninga kumo en kuntu sa hanyatin kitabu kela wala sa mu hol na fa fo kumo en si na fa ya ta fa ma mu na fan khabu ite kan ta mo wala kumo ma karsa kitabu ke karsa man kitabu ke mu ngam hol bla bi nambaro ta na man ke kitabu ke na man ke kitabu ke la lati kitabu ke la na kitabu man sa ko bla million nambaro bon misal to kunu karamo holo na jahangolo nan ta fata fingelo ngira karanga degré lonni adanga ngalon ne me afono me justifier no mais non sa ku kilin kem fo kunun karan kenya ni bi karanyante kilinti nyas fajama kunun karana se fanno be kafsai bi karanna fanna kilina babri sa fama ko docteur ko fanno fa ma nyabo sa fam ko ustad ni ha gente fanno le sala dun so odola non fanno istatra kitabu balu be kangari ko moto ni ko bukhari nana ta kulo ta sakan ku fatiha ni ko muslim nana ta kulo ta sakan ku fatiha ni ko usulul nana ti kulo ti hinya habbi nyon ta do bujando karsatal na kilin ala kun dole sibol ko nin tulu kun ta kilinti wonin tol jere be lonna bil jamano ti kilinti ti de misal don tol generation la lonna yi anun kunun tal ta kilindas amman fo da hafu ki sifal may bonobi atabun rabah rahimahullah fatafina tramu ما لو وخطوتو أمير المؤمنين كو مكة أقوم هو كان جابرك هيجي لالين
موسم الحج تو كفى عطاء بن رباح سبحان الله عربونت فتفنجله دونك فتفنجله موتي انت بمبام فتفنجلت انت بمبام فتفنجلت مونغا كنت بمبا سكي امبوسيبل تامك كوم عطاء بن رباح منا ميك نوت عطاء بن رباح alon do stala hato dama mais est-ce que tu sais justifier non comme au 30 fata final to min kete ko Ata ibn Rabah pratiquement to osto comme Ata c'est justifier non mo mi se kara ato sabo karangato asifa bele jemin to mambo mo mi se kara to sabo karangato asifa bele jemin to mambo bari ya londo sto hato sto hamaqam sto wo be mata sor lati akoton ko ni minga to osto beti wala kanta dunya beti ni min faranta hanun ta ko belari to contre belana fon contre yin karan so ben tembul puisque karan na halu na ko ni munni kutalati ni min tati den wala sen kabi den imun ni munni den no la ntabeta o faranta karandi o faranta kontito almum ben sawma na hakil nga janna saha kanam fa bulanam baroto kanam fa bulanam baroto babaye ndenye musuyankeye bembaye namugomoye ni bulata nambaru tal jamalun sini idun duguma nambaru yeni fa bulorto ibembanti ku butu wobe alalako ikaramo gonti ku ni wokata ala ni altala kala kiliti inanti ku ibabanti ku ilmu gonti ku dunya nambaru nasita jado mo gonti ku algama nambaru membe den nin tala mo holbi kun ita mo godde fa hayata fa bura nambaru to wallahi kanake والله إلى انترنتاتو إلى خير فننتاتو المنكس الأسفم الإمام مالك الأسفم رحمه الله فنقو ابن عبد البر إذا ما يكون مالك الصغير أنا أتاك على كتابكم في الانتقاء في فضائل الثلاثة الأئمة الفقهاء كتاب مئها التقلات الانتقاء في فضائل الثلاثة الأئمة الفقهاء أهم فكتاب ينكنوا أقول الإمام مالكي ناتني نكاربينا لنسجتاي بسبب فلا أحابيل ساجي كمالو نيلف تيسال ساق كتابكم ابن عبد البر يسوون مالك الصغير مالك نينغا كوتو خبارو بساخر لون نالكو 90% لون نال تنسال ساجي نين كاروتو برول بي كولا إلى لوندو تو فتو مي لون ناكي جاهلتي إلى ياسلانيا ولا حكي توبتو الإمام مالكي نين كاربينا نيساجي على صح حاجة الجابي حاجة لساجي بي سبني فلا بينا نيساجي تو أمين نساجي بي سبني فلا أمين نساجي بينا نيساجوتو ناكلين منا تاكن وكوكونغا كارو ورول كمبتا مكا مبي مجيل فونسا كوين كسوستو مبي مفعلنا مغوليا أكوتو يكومي نيكو بونيا تاكون الإمام مالك أكو كمان عنده ممكن أكو تخافيه كو مالك كو لا أدري ابن وهب كو ما مالك لك راني دولم أكو نلفت ولا خلفا لا أدري للإمام مالك كو كون سالفا سبحان الله نلفت ولا خلفا كتو كي لفا باوتما ولا خلبي نلفت ولا خلفا مالك لكم وين لا أدري كون سن ولا خلفا لا afo sibije min ko konko min sa ko malikin tenkar mokoti londo to o sibije modo asino kele londo banya barabe hare ko konkar mokol mila londo na londo difference lo Allahu a'lam bari ken bare kon lel jam koy kar mokol hatu fismante ado bay mintiye bal maliki la kam munti ko la adri وما كمغول هابو مالكي يالا وما كمغول هابو إمام دار الحجرة إمام يالا وما كمغول هابو كو أرابو لمو مغول هابو السيلة مغول هابو يا سرطام مغول لا تعالى ينتو لا أدري نيو فتي لمغول كاما يلو انت لا موافق صحيح لو ما الحمد لله نعدو لمتو من دولا بنتا مغول نات الدنيا لا تعلم شيئا إمام فسيلو إننا ما نعرفه في إمام فيلا مغاك حدو يلو donc ayi soto akarta le soto jahiliya dolla yana kata yi soto isto dolla jeni be ta do kan l'imam maliki mu holati nta fana mu holati mbemba mu holati nta fana mu holati jani mba fulon ko mbemba uben karsa kun nangol la mu hoy ni manyin kasabolo ahmillo mun ne man ka homa biska yana to ne fenta bulu ahmillo mun ne far man kata ko safalo nin khatara mu hol pouvoir la sadima biska mi afwa ko ni mu kaltelte nyinga kan haylo itente kaltelte min e haka min kan halo qualité le mou amado nun 4 solo a hadro khoto ke al hadiam ifra
tro ko toke mo gonti ya so ma ko kan kar kun nango ni lu sorota ni be karan natenne ol do ti le karan 100% o sintigi ami fo ko kan kar kun nango li lu sorota ni se karan nyawni me fusilo wontigi ibe katala le ko me karta nyamini e farse do sto ambo talm benne sawma ngalle bi radio gol tan mo folol ma nkanam fanga du shentan bulu altala hakila min bulanko a min kim manga bulaw kanga mo la buloko mbata mo hol kili be mbal ma hi kilima e be no wala tro min be le kulun kono min ba gulu changer la min ba le mestala min dimbe kurtu kurundun na kurto la jigi c'est-à-dire mo hol be le kanto mais ça gin ko butu ngam hol kili jan be ka mo hol min ngam hol kili al khono ni hadithu ma directement puisque mbebe la wala nkan sikko du ñokon kun ne dino to diina da golem bay kan ni sabote ñokon bul dino nyinda ha golem ma yi ha perda la hari te fanga la kola dino yidda ha golem ya ha perda hay te fanga la surtout ko nem gola mu min ko ha golem ma babu nyara ngakanu subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik